chi eisiau gwybod? O'n i just a deud. Wel, dyna pan dwi'n newid ofyn, dda chi. Ond nes i. Nath i sbio na fi wedyn. Fatha teacher yn pipian dros i sbectol i. Os gai? Cywch? Tad? Ond fi ddim yn surprise wedyn. Well, gen i fod yn barod. Fatha gorfod rhywbeth o gatlog. Jocian oedd hi. I fod. Wel, dwi'n meddwl mae hogyn bach sy'n ma. Hogyn? Fy finna di cymryd â hogan sy'n ni'n cael. Hynny'n plesio. Yn hogyn i. Nath i droi nôl at y sgrin yn teipio rhywbeth wedyn. Reit, mae'r llun yn cael ei brintio i chi gael ei roi mewn ffram, te? Neu ar Facebook, fel yn ffrindiau. Gweld faint o likes, gai? Mae'n rhywbeth yn sad yn hynna, does? Dim sad pathetic, lle? Sad. Sad go iawn, ia? Ges i'r llun. Ta fo'n glir. Dwi'n mynd i printio'n iawn, ond... Ydy si'n byd. Nani? Be da ni'n gadael rwan? Sa'n ni'n gwmeidio camion drwy'r drws fel hyn? Sa'n na rhywun yn siŵr o ffonio'r heddlu neu'r psychiatrist? Rhywun i ddod yn mynd ar ffwr? Yr eco. Yr oedd o ddigwydd. Y twyrw heb sŵn. Y twyrw'n ampara am ddwrnodau, wythnosau, misoedd, hydragwydd o ddab. Yn oes fes y ddam enllu bren. Leaflet, cost cutter, pamphlet efo mil yn hanol ni alwch, sun life, eisiau gwachod ar ôl i rol ni fynd, rol i mi. Pam leaflet cost cutter a ddim un cost cutter o gwmpas yma es blynyddoedd? O fyw cyffwr, y twtsiad rhag ofn. Mae di fyr i marwan. Cyllall yn ymhocad. Ta tai tin rhos, westad. Efo cyllall bocad a llinyn bels yn ei barber presant gennau. Wastad yn barod.
I glymu wirion o'r bostyn dros dro. Neu dorri glân dafad oedd yn mynd yn sownd mewn draen neu fieri neu gwirion bigog ohono wedi dechrau rydy. Wastad yn barod. Wastad. Un, dau, tri, pedwar. Pimp. Un, dau, tri, pedwar, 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 pimp. Un, troed e ymlaen. Dau, troed y chwys ymlaen. Tri. Tri. Tri, troed dde ymlaen. Pedwar. Pedwar, troed, chwyth, ymlaen. Ddoi, eto. Rhin, rhini, rhini, amcw, acw, nacw, acw, nacw, ac yn fama. Yn aros, mynnu aros, fatha mwg, mwg exhaust, dim ond. Pim. Aba. I beth ti eisiau dod â blodau claddu i ti? Dro cynta mi ddod â bwnsio dy lilies yma. John yn sbio'n hirt yna. Dwi'n licio nhw, mae fi'n syml fel e. Y mae fo'n sbio'n naeth, os ydy'n newydd ei, mae di'n mynd i wneud bungee jump o'r un nesa. O, reit. Mae fo'n diwedd. Iawn, mae fi. Ysgwyd i ben, nath o. Ddarfa mae sôn ddim amdano nhw wedyn. A deud y gwir ar ôl tro cyntaf yna, oedd o'n prynu rai mi. Ar ym mhenblwydd. Sil y mama. Os oedd eisiau mynd ar ei drip rygbi efo'r hogia. Fi brynodd hyn. Ar lan y môr, mae hosys cochion. Cofio mam yn cadw hwnna rhwng yr il. Ar lan y môr, mae lilys gwenion. Cofio dad, dod i mewn i'r gegin y cafal yma. Beth ti'n dweud? Gafal ni llaw i ac am ei chanol i. Mae throi i gwmpas y sefyll. A mam yn cogio bod y flin. Beth ti'n dweud y gwirion? A fi na. Rolio chwerthin wrth i'r ddau droi rond a rond y gegi. Helen y môr, mae'r
cysgurnos a chodi'r bwrdd. Ie, dwi'n cofio'r bore hwnnw fydd. Cofio ffeindio receipt yn pocket y jeans. Receipt blooming beautiful. Siop newydd yn dre. Bwnsiad ar oso. Coch, wrth gwrs. Tôn am Lilies yna heddiw. Felly, rhaid i'r heilid y tro. Dod o bach o liw i'r lle yma. Treat bach i fi'n hyn. Pedwar glisnad. O'n i'n gwybod hwnna rhywbeth yn digwydd yna. Di gweld bob math o bobl yn mynd a dŵad yna bob dydd. Fy'n hwma? Na. Ni be. Os gyda nhw'n heswm, ddim. Clywad y ddwy nes i. Sellwn i'r ffenest sbel yno. Honno fe gwynaf yn drwch o fic heb mynd drwy ffitha. Serious, she's getting on my tits, yeah? Oh, I know what you mean, yeah. She's been like that for a while now, though. Still, no reason to stick out on us, no? And those kids of hers. God, yeah. Oi, Ginge. Coming to Tasha's tonight? Sesh, aye? Sesh. I'm just sesh lysio chwaith na ki Chanel. Na ni. Tonight, aye? Os do'n nhw yma, o ddysmyn, un o'r pedwar neu'r pedwar. Sa'r pedwar yn dŵad? Na, sa'n. Un y ddau. Tri. Tri mochyn bach. Tri mochyn bach a phedwar mochyn tu allan. Paid! Sa'n sbio i fyny. Sbio arna i. Sbio'n hir. Cywirio i gap. Deud rhywbeth oedd yr hwch dros nesau iddo. Paid! Mam dal cri. Cri wedi marw mam cri arw. Maybe well. Mae pedwar di mynd. You're right to a busybody you are. Then I saw Stephen late. Yes, well, I have to. I've too bad, Dad. I quit him, you were so on spear, or now he ever win. Gwen. Provocio ar... Ar hwnna bo. Chalk and cheese! O mam a fi. Oedd y banad yn disgusting. Te dail. Ta'n i'n rili gwrando ni'n mynd drwy pethau. A wni drwy ddista, ia? Champion. O, paid y clafu wrong! Da ni'n polar opposites. O, mae'n gallu gyrra ni'n bonkers, ond...
mam, di de. A maeth o los ôl rwan, rôl y retirio. Early retirement. Anyway. Oedden ni'n dwy'n eistedd yn y lounge, ja. Hi'n sbio na fi a dim byd yn cael ei ddeud. A mi'n cymryd swig o'r banad. Mae'n sbio'n syth i'ch gada fi. Wel? Mae'n i'n teimlo'n hogan ysgol eto. Di cael cops arno ffag yn yngheg. Gai weld y llun gen ti ta? Sara? Mae fi'n sbio am yn hir yn efo. Studio. Ti'n iawn? Yndw. Just teimlo. A nath i roi di llaw i. Yn llaw i, a'i gwasgu fy myrin. Do'n i'm isio. Do'n i'm yn gallu. Do'n i'm isio ypsetio. Wedyn dyma i ni gwasgu hi eto. Dwi'n dallt. Nagwt. Nagwt? Dwi ti ddim yn ffwcin dallt. Sut fysa chdi? Ti'n di cael y shit! Dim chdi oedd yr un oedd yn gorfod trio delio fo! Dwi'n mam grio. Dwi'n gwybod bod Dave ddim efo ni rwan. Ond ti'n ar ben dy hun. Ti'n ar ben dy hun. Okay, dwi'n siw bol rhywun, dwi'n nhw'n abod. Just achos bod nhw'n up to death. Yn gwaith o'n i. Newi offran sganio items ac y disgwyl i'r ddynas fel mod yn ei llygad i dalu. Oh! Mae'n ei ffrind gwall Pinky. Your first one, is it? My first baby. Yes. Ydy si mae hynna. Just Gwenny. Oh, lovely. I remember my first one. A beth gwirion i ddeud? Gos bod gennych chi dementia, obviously, bod chdi'n cofio plentyn cyntaf chdi. Ydy si mae hynna chwaith. Nes i just ista na. Wrth i ddynna stopio chlwm i ffres. Plygu mlaen. A rhaid i llaw reit ar y moli. Match on personal space, plannu llaw, modrwy ar bob bus, reit ar fama. A ddim gwybod pam bod o dal i bygio fi. Even heddiw. Ond oedd hi ffrind i gymryd ffil wedyn. Ac oedd y ddwy jyst yn sefyll yna. Yn sbio. Oedd yn dy bod nhw'n edrych ar anifal mewn zoo. 27:53. Ac o'n i'n cael pwliau odd.
Cofio stac y siwffodd yn gwaith, a clod hogyn bach yn gweiddi ar ei fam. Mam! Mam! Dwi'n fam ma. A nath o hitio fi. Mam. Enw mam, di mam. Ac enw mam ar nain oedd mam, so... Sut bo fi'n gallu bod y fam nid? Ac o pawb sy'n rhoi'r bais, ie? O pawb o gwybod bob dim o'n ei wybod am apus. Cofio sta cefyn i'r napus rwan, Sara. Dechrau a sortio nursery rwan. O, pethau gwneud y byd fy nursery eto. O nofio am beth gret. Ydych chi beth y pate? A dwi'n edrach dda hogan pate. Natasha'n brysur iawn dyddi yma. Hostess with the mostess. Mynd a dwad. Eto. Sut maen nhw gyd yn ffitio yna? Ffenestri di stemio yna fyd. Gymaint yn y fflat yn y nadlu'r un air. Oes na ddigon i bawb? Sut ti'n teimlo? Efo nwylo. Nid eisiau fyny. Ni'n cael atab. Methu am yn hir. Iawn. Iwan. Iawn efo'r w a'r a fforong. Iwan efo iawn. Gwawn o'r Iwan yma. So ti'n gallu neud fawr i fi? Na Iwan. So ti'n mynd i mi draw i? Na Iwan. O, tai dau stori e. Yn deud nhw wrth i mi grwydro'r ceia. Morris y gwynt ac Ifan y glaw di mopio i penan lan efo heilwen haf. Sgithar. Wel, di hwnna fanna. Mi na methu am spel. Fanna. Sgithan di hwnna. Gwerthin. A nid regi ydw i. Sgithan di enw hwnna. Derin bach distaw, ond yn godi thraw a rhywbeth sydd ddim fod yn agos i fi. Sgithan. O, oh. Dyma hi Chanel. Mae gwynab eitha jacket high-vis. Iwan, please, deud rhywbeth. Dwi'n symud allan. Fedri di ddim. Dwi'n mynd. Ti dal mewn sioc. Golygu blino'r Chanel fyd. Bo'n crio. Oh, paid. Paid a meddwl. Paid. Shit. Oedd hi'n brysur yna, dwi'n e. Mae'n dau dil oedd yn gweithio. Oedd rhai o'r staff yn trio gwythio ni ddefnyddio'r self-checkout. No, thank you, meddi. Felly mae hi'n hen ffasiwn. Ond well gan ei gael yn syrfio gan rhywun o gig a gwaed. A gan rhyw fysi. Felly, sefyll a disgwyl gyda'r rhaid. Pobl yn gwyno. Got on! Those staff should move on the tills. Fydd o'r rhyw boi, a'i fol cwrw fo'n llifo dros y handl yn y trol. Oedd hi'n mad na. O hollol boncus.
Sa chdi'n meddwl bod yna'n un siop yn mynd i fod yn gorod beth eto o'r bobl fyna? A mae'n fi a Tracy dda'r tils. Pawb arall yn cogio bod yn brysur, ia. Stacio silffoedd a gwachad self-checkouts. Basically, slacio ebyn eb sylwi. Ac y pobl yn flin, ia? As if bod yn bai i fi a Tracy. You're taking your time! Meddai un boi tew fo moustache. Oedd ei wraig goth o cu bach tu oedd fo. Sorry for the wait! Meddai fi yn sifil. Fel fy nid contreinio i wneud. Wedyn, rôl deitha fo faint oedd fo. Mae'r boi yn gofyn am ddisgant. Achos bod wedi gorfod disgwyl. I'm sorry, but we can't do that. Can I get someone senior here? Golwg di blin ar yr hogan yn syrfio fi. Bacio di ond da'i llgada. Y cleisio bron. Y boi bol cwrwn am yn helpu. Oedd o'r un ffynid, da, a'r fat controller o top of the tank engine. Blaw bygyn hwn fo stash, dodgy. O, dyma fi'n cofio beth ydw ddiwedd. Ond rhyw 5-6 oed oedd o. Gwylio teli oedd o'n i a top of the tank engine, dod ymlaen. A'r fat controller yn dod i'r golwg. Mae Iwan yn troi fi gyda'i mi a Sirius y gofyn. Di hogi yn gallu cael babis hefyd. Wel, na, di hogio am y gallu cael babis, meddwl fe'n ofalus. Dyma Iwan yn troi at y fat controller ar teli a gofyn, pam bod gen hwnna fol babi ta? Mi chwerthu. Oh. Meddwl plentyn, da. We've been kept waiting for so long! Oedd y boi yn mynd yn goch na beetroot, ia? Ac yn olwg kill me now ar ei wraig o. Well, I'm sorry, sir, but we can't issue any type of compensation for a slight delay. Ydw Chris, y manager. A mae'r boi yn snortio. Rêl mochyn. Dropio pres ar ben y til a shifflo at y trolis. Here's your token of charity. Cock-coin. Just... ticed yna. Gael hi bian yn sydyn. Nid yr y bus, mynd... yna'n syth at y tail. Rhoi'r goriad i'r hogan neu'r hogyn. Gadael nhw'n rhoi gwerth. Faint, degpint. Sgymig am... gwerth degpint. Talu, gwerth yn ôl. Syth hwnna. Un, ddau, tri. Gafon yr handlan. Gafon yn ddi. Throw'r clo. Rwan. Throw'r bloody clo. Gafon y ffocin handlan! Agor. Y drws ma. Agor y drws ma. Throw'r clo. Cerad i'r siop, mynd syth at y til, rhoi'r gored letrig i bwy bynnag sy'n na. Rhoi pres iddyn nhw. Cymryd y gored yn ôl. O'n ansyth. Un.
dau, tri. Ti'n gweld bod math o bobl pan ti'n gweithio mewn siop? Gweld pethau difyn teuluoedd nhw'n gweld. Dwi'n bod faint o alcus dwi'n disyrfio. Faint o bobl efo problems bita. Lot o'n nhw. Just... Di pobl mwyn gweld na. Dwi'n mwyn licio syrfio nhw. Onast, ond... What can you do, de? Holiday makers ddigon drwg, ond... Dyn nhw byd fatha Cymru fel presio. Dreli hael. Dyn, please, na'n byd. Anyway... Mae'n mynd dechrau meddwl pa ffordd i ddeithi fynd. A meddwl ydyn, o pan bo'ch ti'n hynna a hyth yn October? Sun lotion. Si sbio ni. Sbio ni'n sbio lawr i thrwyn yna fi. A mae'n dweud wedyn. Sun cream. Oh, I lost my shit wedyn, ia. Dwi'n gwybod beth i'n ei hael. A mae'n clinsio i gwyna fi'n twitio ddipyn. Well? Ail cosmetics. Mi damio wedyn bod fi'n gwybod cosmetics yn Gymraeg, ia. Lle mae'r ail yna? O hon yn pwysio fi, a i'n gwybod hynna ddweud. Ydyn, ti'n gwybod na ddweud? Oedd Tom, boed Elin, cyrraedd heibio. A mae'n troi eto fo a ddweud. Oh, excuse'wch mi, fedrwch chi helpu fi, please? Dwi'n gwybod, wwan, bolswn i jyst i cyrraedd o na. Jyst i gadael y spitha na bethau eto mynd. O, dwi'n gwybod hynna wwan, dydw. Ond ffocin i'n fuming, ia? Mae'r ffocin iawn i hael yn ail cosmetics. Dwi wedi deitha chi'n wath yn barod. Mae'n fi sbio lawr i thrwyn yna fi eto. Eto chi? Da chysio ffocin i'r un edfyd? Wel, sori, da ddim yn gwerthu hynna fel yma. Sara, my office now. Bahafia, mae chi ddim wedi ffwtsbol heno. No we, jam ma. Ni ddim wedi si wrtho. Ac mae yna ddim gydwedau. O yes, dwi yn gyfeirio. Ond sy'n dallan eto, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, na. Yeah, I'm just ymwneud. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, o'n i yn cyrraedd pan oedd y bus yn mynd. O, togyn i mynd am ddim yn siop. O'n i boeth, ie. O'n i'n byth yn gwasgu, o'n i'n mynd teimlo'n iawn. A ddoth o, o'n i'n lla. Oeddech chi'n disgwyl llan? John, ie? Yeah? Iwan. Ie, yeah, ni'n meddwl na chdi oedd o. Ti'n mynd i newid ei gwir? Ti'n mynd cofio fi'n agwt Sara. O'n i'n hynach na chdi, dwi'n meddwl. Fa'n tywed o ti, Iwan? 12. Beth i'n neud efo chdi dy hyn? Hyn a llall. Wel, as of 25 minutes, dwi'n unemployed. Oh, sorry. Na, mae'n iawn, sti. New start, dda falle.
Ti'n gweld rhywun o'r ysgol? Na. Pawb di newid i'r ysgol do. Pawb di symud ymlaen. Ches di'n birthday party o ice cream man? Do. O'n i yna, sti? Gyd, crash o party chdi. Yna eisiau fi hafio? Oedd hi'n hifin na dweud? Siwr bo hanner yr ysgol na. O'n i'n jealous. Cael gwybod o bus, ie? Iw, o'n ice cream, oeddwn i'n galw chdi oeddwn? Oedd a... Oedd chdi di lliwio dy wallt yn las? Glas llachar, lli? O. Ti eitha'n cofio David? Ech chi sy'n ffroi'n gwasanaeth? Do. Suspension wedyn. O'n i'n heitio ysgolia. O, ti di brodi'n ymbad? Ti'n iawn? Sgyn ti ffôn? Shit. Shit. Drwg. Waith nag annwyd. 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 Llwyd. Llwyd ydy lliw annwyd. Fatha gywd. Da i chi i fod cnyda. Byta digon ond dim gormod. Gormod yn ddrwg i chi. Ydy o? Dyn a wyr. Dyw a wyr. Dyma fo wyr. Iwan. Be di wyr taid? Be yw i ti i mi? Ydy'n iawn? Iawn, Iwan! Champion! Just dos. Dos. Dos o anwyd. Yw dos o anwyd sy'n gynnyddo chi. Fatha bod yn mynd i penderfynu pa mae'r hir sa taid yn diodda. Dos. Wedi dywallt o botal i lwy. Ac o'r ceg.
Choo-choo. Waith, nag, anwyd. Achoo. Achoo. Choo-choo. Ac maen nhw'n gweithio ar y cledrau heddiw. Ond maen nhw wasanaeth bws i fynd â chi. Ymddiheuriadau am unrhyw anghyfeistra. Alla bys yn syniad i chi drefnu gweld eich midwaith yn amlach. O, jyst i gadw llygad yna chi a datblygiad y babi, de. Cofio meddwl. So dyna fan yma. Dyna'r y doctor yn yma fyd. Hogan useless dim dyb dy dyff. Dim syniad be'i wneud. Dim ideas di wasiad ar ôl hi hun. Never mind y bach oedd yn byw tu fewn i ni. Dogon yn hwm syniad. Dim syniad meddwl ar poenion ni di wneud. Yr holl ddarllen. Y cwestiynau sy'n ni'n dod fyny fo ar gyfer y doctor yn surgery. Neu'r midwife. A poeni a'r meddwl a'r damio i ffarnar oedd jyst i. Pan gori silgada, oedd y nurse yn ôl yn edrych ar y drip. Edrych y poeni. Dach chi dros hana'r ffordd. Nath o chwarae o'r bag cyn symud at ymrae chi. Oedd y croen yn gwmpas y nidl ddim yn goch. Fe'n ôl mewn hana'r awr. Dy dos di gorffan erbyn hynny. Oedd o di dod efo fi. Iwan. Chafodd y fawr o ddewis, really. Tom di deud, gair. Ti'n iawn? Ti'n siŵr? Mae jyst yn... odd. Bo mewn hospital eto. Yn Llundain. Hospital yn fano fe eis i ddwytha. Mynd efo... Efo Stephen. Gatha hit ydy'n gar, hit yn run, lle. Mynd allan i celebratio, nath o'n i. Nath o ofyn i mi. Ofyn, will you marry me? A o'n i'n mynd i ysgol hynna, o gwbl, lle. Am prwth o ofyn, tatham lawr o'n i'n goes na'n byd. Ond o'n neis, jyst dim gamox na'n ymodrwy na dim jyst... fo'n gofyn. A i wyna bo'n wen wedyn. A dyma ni'n celebratio. Prosecco a shots bob yn ail. Oedd hi'n noson gret. Perffaith. Just ni'n dau. A wedyn, mae'n ni'n troi am adra.
cerad yn gambraif. Un cam ymlaen, dau gam yn ôl math o beth. Wedyn cyrraedd y traffic lights. Pwyso'r botwm. Gola newid Nina'n croesi. Nath o dynnu goriadau'r tŷ o'i bocad a dod o'n nhw'n disgyn ar lawr. Nes i gyrraedd y pafin. Ond o Stephen dal yn hanol y lôn. Nath o ddod o'n unlla. Ar ei am slofi dim. Nath o gael ei daflud. Fath o bod o'n ddol. Ac mi sgrechiodd y tu ars wedyn. Wrth i'r car frysio o'na. Ac wedyn, dim byd, dim sŵn, just, dim byd. Fi un ochr y lôn, a Stephen yn gorwadd yr ochr arall. Fatha bod o'n cysgu. Cysgu'n drwm. Tisio banad? Mae'r mhors i'n ymagu. Te i fi. Gais i ddod o'n anofi yn wedyn. Ond o'r rhaid i ffonio mam i ddod i'n ofi. Mae one phone call. Ti'n siŵr bod chdi'n iawn? Yndw? Diolch. Wel, mi ddylsa chdi di ffonio fi'n gynt. Fi'n trynu fi dim ond guilty. A dwi'n bod pam, ond... Nes i adael fi'n wneud fyd. Yn i ddista wedyn. O pwy oedd ta? O hwnnw ddod hefo chdi? Rhyw fo yn i'r ysgol fo. Dwi'n bod lle ath o chwaith. Be? Iaeth o ar hospital. Wel, ysgrifennu mwyn y wedyn. Lle ti'n mynd? Ti'n dod ac o hynna ma. Na, mam, dwi jyst eisiau mynd adra. Iawn? Iawn. Halleluja. Ond dwi'n eros efo chdi. Am heno. Fatha Lion King. Fatha gyn y mwnci na ar un digri na. Goedan, debyg un. Be ddyn nhw eto?
Rafiki. Rafiki. Y va a ser bonito, quirky. Pero Dios sin par dejarte un circle of life. Fue mi dios de show. Un view. Lion King o Steven. Circle of life. Llinell bywyd. Cylch a llinell. Llinell yn mynd mewn cylch. Round a round. Tan nes i'r feiro rydag allan. Cylch ydy gael. Bob cyflas o'n i'n gael sy'n i'n gama. Yn ista yma ar lookout. Watch the farm i taid. Watch the defaid y gwyn y bell. Watch out. Watch out Stephen di stop yn gan y lôn. Gwacha tai di stopio gweithio'n ganol gwair am banad. Panad o'i flasg coch a cwpan las. Y golon bod rwy'n dy gornol. Watchad o'n brifo. A sŵn. A sŵn na. A dim byd wedyn, just... distaw. Just... Gwachod y bell a gweld gormod. Oedd bod yna eto. Sefyll tu allan i'r tŷ jyst yn... odd. O'n i'n nervous. Pam, dwi'n bo? Ond o gen i Billy Palace ar acid yn stymog fi. O'n i'n edrych o stalker, mae'n siŵr. Ond... Fanna'n lle oedd Iwan yn byw. O'n i'n cofio hynna. Shit. Hi oedd hi. Dynas... yr Eli Hael o bawb. What are the chances, yeah? Mae'n olwg shattered yn ei. Golwg just... Golwg, yeah? Hiya! Mrs Roberts? Yeah? Ysgynnych chi amser... Dwi eisiau... Dwi'n brysur. Dech chi'n cofio fi'n dech? Sara? O'n i'r un rysgol ag i wan. Ddysi yma? Ddysi yma i barti pen blwydd o. Isio siarad am i wan dwi. Pam ti'n iawn? Gai ddod fewn, please. Dwi'n gwybod faint o'ch chi'n wybod, Sarah.
Stephen oedd cariad yw e. Oedden nhw'n brifysgol fe gilydd yn athrw gyfarfod yn Goldsmith. Ddain yn o'n studio anthropology. Ac oedd o'n hapus. Mewn ffordd wahanol i erioed. Pan ma'n ffonio adra, oedd hi'n Stephen hyn, Stephen llall. Oedd John ddim yn rhy siŵr, tad yw e. Fel sef oedd hi'n eisiau derbyn. Dyna pan oedd Iwan yn dod adra yn aml. Well, gan aros yn Llundain. Doth adra dolig am dridia. Dyna ni. A nathon nhw'n ceidio. Yn yr ail flwyddyn, o'n i'n meddwl bod yna rhyddia. Chi'n gwybod am ddamwain. Dar un i'n stafell yma. Ond oedd hogyn bach eto. Torri gael. Nath o benderfynu gadael coleg ddoth o adra am ychydig ond o pethau mynd iawn. O'n i'n ffysian. A nath o symud allan yn mynd i fflat i hun. O, mae'n ddi stopio cysyllt. Mae'n di cael gwared o'i ffôn. Dio'n mynd allan y drws. Dwi'n talu rent a dwi'n neud y siopa i ddod o unwaith yr wythnos gadael wrth y drws. Dwi'n mynd gwybod beth. Yn y fflat, fes efo rwan? Yn man y mae o? Ia. Ddwch efo fi. Ddwch efo fi weld o. Please. Pan fach chi'n poeni amdano fo gymaint? Achos... Achos bod yn hogyn i rywun. Nes i'n deud dim mwy thi. Nes i'n deithi am yn shit hi. O, gen i ddigon i feddwl amdano fo. Sôn bod fi'n sôn am Dev a'r babi. Ath Dev yn lo. I fod o. Mae'n rili lo. Nathon ni gyrra fflat Iwan. Crocio. Do'n ymateb. Wedyn... Dodd y drws i'n di cloi. Bod nathyn ni fewn a drwy'r rwms i gyd. Oedd hi'n freezing yna. A ni'n teimlo sal.
Wedyn, o'n alun o Iwan. Yn ifanc. Fe'i daid ar tractor. Di creisio. Dwi'n gwybod lle mae o. Ready or not, here I come. Fo'n chwilio amdanau drwy ti. Ni nath y plant. I cael y tŷ i gyd i ni'n hunan a dechrau dwi chwarae cuddio. Tan iddo'n ffeindio i. I ddwylo fo dros yn llgadau. Follow my voice. What? Follow my voice. Being silly. It's just a bit of fun. Well, Will one, hooray one. Baby bee. Ta-da, ta-da. Bran? Sgithan? Bran? Sgithan? Bran? Sgithan? Give up? Bran, sgithan, tyllian, dawan. Bran, sgithan, tyllian. Fydd yn wirion a'ch ti bo hir. A gawr ni fynd am dro. Eto. Bran. Sgithan. Tyllian. I can't do it! Hey, hey, no need for a hissy fit. It's easy for you to say. And it's easy once you get the knack of it. Bran. Sgithan. Tyllian. Ydy coch y berllan, taid? Taid? Coch y berllan. It's a bird. Red something, I think. Bran. Sgithan, tyllian. Coch y berllan. Bran, sgithan, na. Tyllian. Coch y berllan. Bran, sgithan, tyllian, coch y berllan. Coch. Coch. Bran, goch, di bod yn pico llygu doen.
Sgithan goch! Bitch! Tyllian goch. Stephen. Brifo, mam. Oni. Dwi jyst eisiau pethau nôl. Dal bach yn dywet. Oedd o'n intensive care am yn hir. O'n i ofn chi. Rili, rili ofn. Pai ti a phoeni rwan. O mam yn efo fi. Pai ti offo i ni? Mi ddaw a drwyddi. Gyd i weld. Fydd o'n tynnu ar ôl i family. A nes i grio. Sgyn i'n cwylio'r deud. Nes i grio. Sta crio, crio. Nes i i fy ngweddio. Dwi'n bo hi bwy. A dwi'm yn cofio beth ydys i. O mi nath ddod drwyddi. Daniel. Dan. Dan the man, Danny. A mae o'n perfect. Dwi'n gwybod bod fi dy brwg yn record, ond... Mae o, ie. Mae o. Felly ni'n cael am dro heddiw. Daniel. Mam. Hynain. Da ni'n mynd i weld yn Caliwan ag Anti Ruth. Mae'n Caliwan yn mynd i'n slo bach. Good days a bad days. Fel ni gyd. Fath o ddif. Ond, do'n i'm di notice yn iawn efo Dev. Ond mae Iwan wahanol. Ie. Yeah.
So that's about it, really. Alli fi gael meth am barod? Bydd mam am ychydig?